Toing! Toing! Eh, eh! Oh, Kim tuh. Tungguin, tungguin, gue ikut, ya. Apaan? Eh, tunggu bentar, gue mau ngomong sama lo, ya. Gua lagi ada penting nih urusan nih sama orang, ditunggu nih. Gue nyebrang nih, tungguin. Ada apa kamu teh? Payah lo. Ngapain kamu di situ? Aku carikan jalan dulu ya. Iya, Mas. Om. Om. Om, panggil duit dong Om. Saya Om, buat makan. Belum makan lagi makan Om, saya Om. Ya, duit belum makan, dah nyong kencoten kok belum makan. Tolong mak Om. Ngok ada dong, ngok Beli jajan Om. Eh, guplak mendom bako semprul. Kowe maksa ya minta. Tetep pilih kowe. Hah? Lah, kok kowe maning Kamu lagi, kamu lagi. Bonar. Dasar kupet. Baju bagus, pakai dasi nggak punya duit. Dasar peketek kamu. Mendingan juga saya biar begini, punya becak di kampung banyak, sawah saya lebar. Bang Somad belum juga nongol. Lame banget begini sih. Mana gue butuh duit. Ini jam berapa sih? Rumah percuma pakai jam juga, cuman bakal keren-kerenan doang. Kalau ngelihat matahari sih kayaknya ada nih pukul 10. Nggak bawa minum sekalian, Bang? Enggak usah. Gue cuma sebentar. Memetik nangka doang, ada yang mateng atuh. Oh, ntar kalau lama si Rahmat ayah suruh nyusul ya. Si Rahmat suruh di rumah aja. Ntar sore gua mau ajak dia ke pasar. Lah itu kan terpisah. Iya. Gua pergi dulu ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, di jalan kan gagah banget abang ipar kalau mau nyari duit. Nggak beda sama gue. Ikan tenggiri, lambang bendera Cine. Kalau udah rejeki kagak kemana. Mas Armi, Okim, welcome. Pok, pok, pok. Apaan lu? Sini, Pok. Sini, penting. Ada apa sih lu? Hah? Minta duit dong, Pok. Minta duit buat apaan lu? Bakal betulin motor, Pok. 60.000 kek, berapa kek? 70 kek, 80 kek. Enak aja lu ngomong. Emangnya gue boleh mungutin tuh duit? Lagian lu motor aja motor tua. Lu betulin terus-terusan. Akal lu, akal. Ya, empok kalau motor saya bener, Pok. Saya bisa bisnis, jual beli tanah, ngojek. Kan ada nikamnya, Pok. Hah? Nikem? Lu mau nikem orang? Orang siapa yang mau tikam? Maksud saya ada pemasukan. Laga lu. Sebel gua ngeliat muka lu. Nih. Tuh. Segini, Pok. Udah segitu gua udah cukup. Enak aja lu. Gua kasih 50. Kok gocap sih, Pok? Itu juga udah gede. Tambahin deh, Pok, tambahin. Udah sana lah, pergi lah. Gua udah sebel ngeliat muka lu. Apa utak-utak dalam rumah aja. Sana pergi, pergi, pergi. Kasih, Pok, ya. Apa-apaan sih lu pakai jam tangan segala? Laga lu tengik. Mat, sombong amat sih lu gak pakai panggil, bukan nyamperin juga ah. Ada apaan sih, Mak? Salam dari Mener. Hah? Mana dia? Dia gak kuliah. Dia cuma titip salam lewat handphone. Katanya dia mau ngajak lu kawin lari. Hah? Yang bener lu, Mak? Enggak deh, gue cuma bercanda. Enggak, dia tadi cuma minta tolong sama gue, ngasih tau ke lo, katanya dia nggak masuk kuliah hari ini. Emang kenapa, Mak? Dia nggak masuk kuliah hari ini? Nggak tahu. Lo mau ngomong sama dia? Nih pakai HP gue aja. Nggak usah deh, Mak. Makasih. Loh, lo nggak bareng kita sekalian? Pulang bareng gue, Mat, ya? Nggak usah deh. Biar aja pulang sendirian aja. Rahmat! Lo ah. Rahmat! Nggak langsung pulang? Anjo sama-sama. Nggak usah deh, Mar. Biar aja pulang sendiri aja. Anjo, nanti kita antar naik mobil. Nggak usah, makasih. Ya sudah, Maria balik dulu ya. Iya. Kalau sampai si Mei tahu, diremek tau nggak? Udah, ah. Udah, Pak Teh, gue pulang dulu ya. Iya. Loh, Mas, mau kemana? Ini kan jalan jurusannya Bengkel Pintu. Ya di koran kan ditulis, alamat yayasan itu daerah sini juga. Oh, lagi iya. pula kan Bengkel Pintu masih jauh. Iya deh, tapi kita lihat dulu ini di bengkel ini. Siapa tahu ada lowongan. Nah, itu dia. Ada lowongan kan? Wah, guplak menduk, bako semprul. Kenapa rupanya? Coba ini dibaca, dicari asisten montir syarat bukan tukang tidur. Ini namanya pelecehan, Mas. Ini pasti informasi dari si Pintu itu. Jangan sudon dulu lah. Mungkin ini peraturan dari bengkel sini. Sudahlah, Met. Udah. Ah, pokoknya Inyong ora terima. Inyong mau nuntut, yakin lah sumpah. Udah, Met. Udah apa? Ini namanya... Ada apa nih orang? Ketahuan sama yang punya macam mana? Apa tuh? Ini namanya pelecehan, Inyong ora terima. Apa-apaan ini? Main injek-injek segala. Ini, Mas, Inyong ora terima sama tulisannya, Mas. Apa urusannya sama lu? Inyong tersinggung, Mas. Inyong bukan tukang tidur doang. Sana pergi. Udah, Enak Bang, aja lu. Bang, Bang. Gua timpuk lu sekarang. Iya. Sana. Iya, Bang. Wah, galak sekali tak tuntut Rika ya. Dasar orang gila lu. Gue bingung tuh motor bener-bener kagak mau diajak susah. Maunya seneng aja. Udah tahu gue lagi begini, ada aja. Mana sepi banget lagi. Nggak ada tumpangan lagi. Apa kayak yang lewat gue naik deh. Gue mendingan miara kebo daripada miara tuh motor. Mana lama banget lagi angkotnya. Toing! Oh, Kim tuh. Tungguin, gue ikut, ya. Apaan? Tunggu bentar, gue mau ngomong sama lo, ya. Gue lagi ada penting nih urusan nih sama orang, ditunggu nih. Gue nyebrang nih, tungguin. Ada apa kamu teh? Payah lo. Ngapain kamu di situ? Oh payah lo katanya udah ngelakuin tanah si Jalu. Wah, nggak solider lo. Solider non solider, yang ngelakuin tanah teh saya, bukan kamu. Nggak ada kamu ceritanya kamu dapat di sini. Ya, tapi jangan kayak mesokir dong lo, bagi-bagi dong. Masa Wah, lumayan juga nih. Gue lo ah. Oh, payah banget lo. Payah, ayah, wae mana emang kieu, yo. Ayah ke kieu. Kieu, ah, lo ah. Ada urusan. Lalu, ya bungkusan gua kemana nih? Wah, kalau begini nih gua nih, ah. Hancur nih kalau begini nih. Ah, mati gua sama Bos Sarmi nih kalau begini. Pak, tolong Pak. Paman saya meninggal di sini, Pak. Tolong Pak. Anterin Pak paman saya ke Bogor, Pak. Tolong Pak. Tolong Pak. Kasihan saya, Pak. Tolong. Bagaimana saudara ini? Kan saya sudah bilang dari tadi. Sekarang sedang tidak ada sopir. Yang satu sedang pulang kampung, yang satu lagi kena stroke. Gimana dong, Pak? Kalau saudara bisa bawa mobil ambulans, silakan bawa sendiri. Wah, Mas Bonar, orang salah maning. Ini pasti alamatnya. Yakin lah, sumpah. Iya, kita coba masuklah. Ayo. Kalau bisa bapaknya supirnya, Pak. Nggak bisa. Sudah nuwun. Ada apa? Saudara mau pesan ambulan? Maaf, hari ini tidak ada sopir. Wah, justru itu, Pak. Sabar, sabar, sabar. Justru itu, Pak. Temennya saya kesini mau ngelamar jadi sopir. Yakin lah, sumpah. Ah, kebenaran. Ah, yang ini, yang ini. Iya. Ada punya SIM. Ini ada di sini semuanya. Ah, sebentar. Ah, kebetulan. Saudara antar orang ini ke Bogor. Macam mana? Gajinya? Kalau masalah gaji, begitu saudara mengantar orang ini, akan saya bayar. Daerah mana Bogornya? Iya, Pak, tolong. Udah lah, Mas. Terima bayar lah, Mas. Iya. Yang penting kerja. Iya. Sebelah mana Bogornya, Mas? Nah, Sukabumi, Mas. Sukabumi. Bang. Tolong ya, Bang. Anterin paman saya ya, Bang. Iyalah, pasti gua Sampai antar. rumah ya, Bang. Iyalah, sampai rumah. Sebentar ya. Aku tinggal kau dulu ya, Met, ya. Iya. Inyong langsung pulang, Bay, ya. Iya. Nanti sampean pulang kan? Iyalah, pasti pulang nanti. Ya, hati-hati, Mas, ya. Yakin langsung hati-hati. Sudah, jalan, jalan. Aku pergi dulu, Met. Pak. Iya, moga. Selamat tugas, Mas. Ya, aku pergi dulu ya. Ya. Wah, Mas Bonar wis kerja pasti nanti dapat duit buat beli nasi bungkus. Mas Bonar, jangan lupa beli nasi bungkus ya. Waduh, Pak, terima kasih sekali, Pak. Matur nuwun, Pak. Sudah. Yakinlah semua, Pak. Nanti kalau ada lowongan, pasang iklan maning ya. Monggo, permisi. Kemana nih anak mau hujan belum pada pulang sekolah gini hari. Heran gue. Ngapain? Ngapain lu di situ sih ya? Hah? Nya ngapain di situ? Pulang sekolah bukan terus ke rumah? Enggak. Sia lagi lihat Bang Rahmat, siapa tahu aja lagi di situ. Si Rahmat kan belum pulang. Iya, siapa tahu, Nya. Assalamualaikum. Salam. Ya. Ya. Tadi Rahmat lihat Cing Okim berdiri di halte sono. Mau kemana dia, Nya? Biasa dia minta duit buat betulin motornya. Oh, pantesan, Nya. Kemarin emang Cing Okim lagi bongkar motornya, Nya. Ah, nggak ada habis-habisnya tuh motor rusak terus. Udah lu pada makan deh sono. Mat, ntar sore lu bantuin babe lu ya, bawa pisang ke pasar. Iya, Nya. Emang enak. Kenapa sih lo? Iya, abang kan tuh kan udah mahasiswa, Bang. Masa abang masih dorong-dorong sepeda, bawa-bawa pisang? Apa kata teman-teman, apa kata dunia, Bang? Emang kenapa? Gue kan bantu orang tua gue sendiri. Itu buat kuliah gue, juga buat sekolah lu, tau nggak? Bener kata abang lu, kerja tuh jangan malu-malu. Yang penting kan kita nggak ngerugiin orang. Kalau babe lu petani ya petani aja. Ya, pada nggak soldier nih sama Sia. Padahalnya Sia tuh ngomong sesuai dengan kenyataannya. Realistis, relevan, Bang. Ngomong dikit aja langsung dikasih khotbah. Udah, ngomong niru-niru si Okim lagi. Udah sana makan. Ayo cepat masuk. Iya, Nya. Iya, Nya. Minta maaf, minta maaf. Saya lagi apa sih, Mak? Mana bungkusannya? Bungkusannya hilang. Hilang gimana? Di pinggir jalan, Mak. Bungkusan taruh pinggir jalan ya hilang. Kepala lu aja bisa hilang kalau taruh pinggir jalan, tahu gak lo? Orang lagi apa sih, diomelin? Gua gak percaya sama lo. Banyak akal lo. Setan lo, monyet lo. Aman gue, kedak gue bohongin lo.